Pemirsa, ini adalah mesin las merek Laconi. Barang-barang yang biasa didapat dari pembelian las seperti ini. Ini terlepannya. Ini apa ini namanya? Ini topeng. Nih cara pemasangannya. Ini topeng hiji. Ini lasnya positif dan negatifnya. Ini positif, ini negatif. Ini kan megak baik kan. Nah, ini nih kau naroi percon. Ini positif tuh untuk percon. Ini untuk percon. Positif itu. Iya, ini negatif ini nempel wae di besi. Enggak kate. Min plusnya ada sini enggak. Kate. Tuh bukan di kebalik. Keterangannya ada kalau keterangannya. Ini mesinnya Laconi. Apa nak? Ini permen. Kalau kisah. Ini dusnya. Nih. Mereknya Laconi. Ini buku keterangan dan penjelasan. Buku petunjuk. Oke, itulah dia. Sekian dari kami. Terima kasih.